Niin. Vata takaa pikkut elävät igal pool. Parkides, metsades, kyynides, veskites. On parki päkkapikkut ja veski päkkapikkut ja kõik sugu päkkapikkut. Päkkapikk on häid ja alpu, nii kui inimeste julgas. Ja. Aga vaata, inimesed niidavad selle mootorniidukiga muru ja traktorid sõidavad, autod sõidavad. Päkkapikkud on ju 15 cm pikad ja mõtlevad väga pelglikud. Ja ühe hommiku mina avastasin, et mul siin see kapp seisab. Tegin ukse lahti, et hakkab panema siia aiandusasju sisse. Ja mis mina avastasin? Päkkapikud on peitu pugend inimtegevuse eest minu väikesesse kappi. Ja neil on ka oma perekond, oma ema ja isa ja vanaema ja neil on metsas palju sõpru, kõik väiksed linnud ja loomad on nende sõbrad. 12-aastane päkapikk on alles päkapikku titt meie mõistes, ta pisib veel püksi ja aga kui nad saavad 100-aastaseks, siis nad võivad hakata omalt pruuti veidmest vaatama. Siis nad teevad omale perekonna. Lähvad oma ette elama. Ega päkapikk ei tohigi enne pruuti või peidmest vaadata, kui neil on omale maja ehitatud ja sisustatud ja mööbel tehtud. Ja siis nemad abielluvad. Emastele päkapikkudele läheb rohaline müts pähe. Emased ei kanna kunagi punast. Isased kannavad punast mütsi. Ühtesse peresse sünnib tavaliselt kaksikud väiksed titad. Üks on poiss ja üks on tüdruk, vaat niimoodi nemad reguleerivad oma soovõrdsust, et on võrdselt mõlemaid nii poisse kui tüdrukuid. Ja siin nad nüüd elavad oma vaikset elu, meie neid ei sega vahest ainult vaatame. Hobust niukest neil ei ole, nemad kasutavad iirt, kui nemad panevad selle saani ette. Aga et praegu on talv, siis talve päkkapikkudega on natuke teine lugu. Kõik päkkapikkud ei saagi talve päkkapikkudeks. Nendel on ka veel oma konkurss ja oma eksam. Ja need, kes selle läbivad ainult, need võivad olla siis talve päkkapikkud, kes käivad lastele akna taga ja panevad sussi sisse ja kannavad jõuluvanale ette, kas lapsed on head või pahad või. Nii et meie nüüd lükkame selle ukse. Oota veidi. Ukse siis kinni ja siis meie lähme ilime edasi talve päkkapikke. Päkkapikud abielluvad ja pulmareisile lähevad, meil sõidetakse autode ja ei tea uhkete limusiinidega, siis päkkapikku paar sõidab pulmareisile hanekaela peal reisides. Ja hani viib neid siis sinna, kus nad tahavad, reisivad ära, kas tulevad tagasi või rajavad uute kohta kodu. Ja päkkapikkude hulgas on ka häid inimesi ja halbu inimesi ja perekonnad on õnnelikud ja natuke õnnetumad ja täpselt on nagu inimestel kopeeritud. Ja kui nad ei leia omale kuskile kohta aidas või veskis, siis nad püüavad kuskil suure tamme juurikal elada, suurte lehtede varjus. Liiguvad seal ringi, inimesed neid ei näe. Osa näevad, kes tahavad, lapsed näevad. Nüüd me paneme selle ukse kinni. Ja lähme siis vaatame, kuidas elavad talve päkkapikkud.